Марьялашта кундемнан шыдыяш лингечылан ямдалтмаш тингалан. Тиде датым кок тижым колым шийште палемдат. Сандене шушаш илашта кундемнан илыше тӱрлӧ событи да мероприятийлан поян лийшаш. Мутлан тыку кече вашеш Марий автоном областьын почмо нерген документально художественный фильмы сниматлят. Тудым кинорежиссер, сценарист Андрей Шпайлан ямдылаш ӱшаныме. Эртыше кечылаште лӱмнӧ еҥ йошкар-олашке толын каен. Фильм сниматляш кундемысе архивыште аралалтше аудиовизуал документ-лакым кучылтыт. Тыгак краевед, шанче историк-влакын книга ден шымлыме пашашлан эҥертат. Фильмыште кундемнан вияҥ толмо корныжым чын почын пуаш манын, тӱвра министерство пелен пашаче группым погымо. Тушко верысе телеканал-лакын пашаеҥыштым, театр режиссер шымлызе-влакым пуртымо. Фильм ямдылаш коклашот дене лат 5 миллион тенге окса кӱлеш. Тышечын лат 0 миллионжо федерал бюджет гычын пура, 1 миллионжым республикысе казна гыч ойырат. Шамия Шармянка Анна Арутинян кызытак Мариялан тунемеш, марла моткочак сылнын мура. Чыланат Мариялым йӧратат да уло кумылын тунемыт манам гын, йоҥылыш ом лий, шонем. Шке йырже шуко калыкым погышо «Мый марла ойлем» акций молгунамсе семынак веселан, пайдалан да оҥайын эртен. Вес национальностьын тунемше-влак шкеак тыште участвоватлаш кумылым ончыктеныт, шкеак почеламут-влакым ойырен налыныт. Каласаш кӱлеш, кутырымека, тыгайрак иктешлымашым ышташ лиеш. Нуно шуко марий мутым палат. Мый лӱмем Сейран, а мый кумшо школышто тунемам. Йошкар-Ола мотор ула. Мый националист дене азербайджанка улам. Вес йылме влакым тунемаш кумылем эреак лийын. Марий республикыш логалмеке, марий йылмым тунемаш да тудын нерген утларак пален налаш чыла вием пыштем. Мыланем тудын моторлыкшо, лывыргылыкшо, тудын йоҥгалтмыже келша. Тачсе актыште лудашлан жаплыман шке йылмым почеламутым ойырен налынам. Тудо мо нерген ойлалтеш, сайын умылем да тиде шонымаш дене тӱрыснек келшем. Марла икмыняр шомакымат палем. Мый кумшо ий школышто марий йылмым тунемам. Вес йылмым тунемаш да тиде калык нерген пален налаш мыланем моткоч келша. Тачсе мероприятийлан мый шкеак марий почеламутым ойырен налынам. Кажне ийын акцийыш марла кутырышо але йылмым изишак палыше еҥ-влак ушнат. Тушто мурат, куштат, модыт, сылнымут флешмобым эртарат. Ий гыч ийыш мероприятийыш шыдывитле утла еҥ погына. Нунын коклаште тӱрлӧ икутан-влак улыт. Кокыт гыч кум ияш изи икшыве гыч тӱҥалын, шымле ияш кова коча марте. Каласыман акцийым эртарымашке тӱрлӧ верла гыч илыше марий калыкым лач Кремль иквереш чумырен шога. Мышкеже улам Паренга район, Гермичаш ял гычын. Илемже Йошкар-Олаште, пашам ыштем, тоже Йошкар-Олаштак. Йоча-влакте мый марла кутырем, уныкамат марла туныктен тоже кутыраш. Кажне ийын марий талышке кечын марий тӱвра рӱдер Йошкар-Олаште «Мый марла ойлем» акцийым эртара. Тений ынде тудо лумшо гана калыкым чумырен. Ик ийын изирак буклет-влакым пуэден коштыныт гын, вес ийын кушто марий йылме дене кутыраш лиеш, тушко тыште марла кутыраш лиеш значокым пижыктеныт. Марий йылмым йӧраташ, йӧратымашым шыңдараш, лач кугурак-влак коклаште гына огыл, а изи гычын тӱҥалын илалшырак таке. Молан манаш гын, южышт да пагытыште кугурак вот мынь гайрак лийыныт вет, а марий йылмым огыт пале мутла. Да, марий йылмым тунемыш шуэш. Шукын тыгай улыт, статистика ончыктат идым. Да, тышке мый марла олем акцийышке толын, марий йылмылан, тунемашлан, йӧным ышташлан ме тиде «Мый марла ойлем» акцийым эртарена. Ӱшанен кодына, тудо ик пытартыш гана огеш лий. Пойдаралташ да пойдаралташ тӱҥалеш, программыш сынан лие, программа почеш. Эн рвезе поэт, поэт лимын чарна. Тылат витле и, а чынак му витле. Вет тудо тыйын, кучам да чарна. Тыят шарнет первый ратымашын. Чолга весела пионерка малят, тыге ондак лудмо книган шумакшым вара эшеат келгынрак умылат. Лач талешке кечын лӱмлӧ поэт, писатель, прозаик, драматург-влакын чопкиште да оҥаш деке миен нунын произведенийыштым лудыныт. Тиде кечын чынжымак уремлаште марий йылме дене кутырышо да сылнымутым йоҥгалтарыше-влакым ужаш да колаш лиеш. Вуйӱмбалнына шем пыл гай осал тушман коштеш. Шучкын мигура, йыр пӧрдеш. Ме лӱдын огына шого. Ме пашам йӧратена. Ме пашалан моктымо мурым мурена. Паша мемнан ачана. Паша мемнан пукша. Паша юкта.
Пашай Саилаш Тунукта. Валентин Колумб, Сергей Чавайн, Сергей Николаев, Яков Майоров Шкетан, Миклай Рыбаков, Иван Карла, тунемше, туныктышы, мир пашаем поэт-влакын корнышт, лач нунын деке виктаралтын. Тунемше влакын ойышт почеш, тыгай флешмоб мертармын нерген пален налмеке нуны почеламутым лудаш улы кумылын ушненыт. Кыжаш деч посна окшо чкае, а муру кыжаш чуниште. Ми уроклаште, мари писатель ден поет влакын, произведеништым шымлена, лудына, наизусть тунемына. И вот таще ме тиде сылнымутан флешмобыш улу кумылын уштышна. Йоча влак, мари поет влакын, почеламутыштым наизусть тунем толыныт. Вет нуна олаште илыше йоча влак улыт. Шукыракша внушла кутырат, но туге гынат. Кунам мы йодым, кен кумылжы улы каяш та чушнаш тиде конкурсышка, тиде флешмобышка, нуно улы кумылын кеныш, и улы кумылын мынденем таче пырля, менан лӱмлӧ поэт ден писатель-влакым шарнымашышке ушнышт. Лӱмдам шарнена кугешнен лудына сылнымут флешмобын тӱҥ цельже тиде шочмо марий йылмылан шимаҥдаш, марий талешкына влакын произведенийышт деке чак лияш, нунын дене палдараш. Чаманен каласаш логалеш, книгам лудшо влакын чотышт эркын изем толеш. А лач книгам лудын гына айдемын кӧргӧ тӱняже пойдаралтеш, илыш умылымашыже вашталтеш. Садланак тыгай сылнымут флешмобым эртарымаш моткочак кӱлешан. Тӱҥалтшым тудо ондакак налын, но икмыняр жап тудо эртаралтын огыл. Саскави ӱдырамаш ушем марий тӱвра рӱдер дене пырля поро йӱлам угычын пӧртылтен. Финугор тӱнясе шанчызе, венгр калыкын шанчызе тыге каласен кодын, Яныш Пустой. Йылмым аралаш огыл, тун дене мутланаш кӱлеш, манеш. Вот садлан ме таче тидымак ончыктена, шкенан йылме дене мутланаш кӱлеш, тудым лудаш кӱлеш, каласкален мошташ кӱлеш. Вот тыгай шонымаш дене ме таче тиде флешмобым эртарынена, а вара умбакыжым шонена, тиде флешмоб умбакыжым, может, форматше вашталеш, может, туде кугемеш, тиде вес уже йодыш, но тудым эртараш тӱҥалман. Куанаш веле кодеш, Марисына мероприятий-влак пытартыш жапыште эртаралтат. Ишанена, шочмо йылме дене кутыраш кумылым лукшо акций да сылнымут флешмоб деч вара кажне айдеме тудын кӱлешлыкшым чонышкыжо пурта гын, тунам гына марий йылмына игыч ийыш пеледалташ тӱҥалеш манын пеҥгыдын ойлен кертына.